Assalamualaikum, hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal bikin video questions repeated dan tag by me. Jadi kalau kalian mau bikin questions repeated, jangan lupa aku ya. Dan daripada banyak ngomong, yuk kita mulai videonya. Tag yang pertama, dan maaf banget kalau ini berlaku masuk. Dibeliin sama orang tua. Jadi pertama spesial guys, dan warnanya juga kayak pertanyaan doang.
fotonya. Banyak. Aku buka kain